Ba siti rumah panjai nya ke dikumbai orang menua Tembawai Mali. Suba mayuh amai orang dia suba tang diatu orang nadai dia agi. Udah lari mindah angkat ari menua nya lalu ngaga menua kediri ngaga menua baru. Nama kebuah orang lari ari menua nya? Bisi utai ti nyadi ngasuh sida serumah panjai enggai diau ba dia agi, takut diau ba dia agi. Aku mai kitai masuk agi dalam cherita tu. Rumah panjai suba baka kami ke bujang bujang tu sigi baka iya wai. Au belelang, au kereja, kereja kin chunto lah baka Miri, kereja ke Bintulu, kereja ke Kapit, ke Brunei baka nya nya tadi tu wai. Nyadi bisi siku deh bujang rumah panjai tu tadi ke benama Nyaling. Nyaling tu sama enggau orang suba gawa au belalang udah iya ke berangkat ari rumah suba kira bisi tiga taun iya enda pulai. Pulai iya taun nya tadi dia iya tumbuh te meh bini. Au nadai ga salah mai bini nya pungka manah gaga meh apai indai meda anak bujang iya belelang mai bini. Nyadi pemulai ke belelang nya tadi iya enda belelang agi iya lalu diau ba menua mantu apai indai iya ke nya. Bini ke dibai nyaling nya tadi ukai bansa kitai Iban. Enda nemu meh dini iya bulih nya tadi tang bini iya nya tadi bansa siku ari menua sepiak nyin ke dikumbai kitai bansa Memaluh. Kitai mega nemu bansa Memaluh tu chukup iya mayuh penemu chukup iya mayuh utai macam-macam penemu bisa penemu tu penemu nya. Oh ba rumah panjai meh nya tadi jadi meh seduai iya diterang dikawin ke orang. Nyadi bini ke benama uhh Memaluh nya tadi bini bansa Memaluh nya tadi. Nyadi bini nyaling ke bansa Memaluh nya tadi benama Aju. Au sigi baka nya munyi nama enti nama orang Memaluh tu ai ka lain gari nama kitai Iban. Aaa nama duai nya tadi diau ba rumah dia. Bumai baka orang bukai berikan ngasu au maku nubu nya tadi. Aju tu pia mega wai manah basa enggau sida serumah taja pan dia nya bansa bukai. Gaga meh pungka sida serumah nya tadi laban bisi bansa bukai nyerak sida iya ba rumah nya. Nyadi dipandakka kitai jerita, Aju tu salah siku indu ti rindu nupi mayau. Iya rindu ke mayau. Ni ni aja mayau ke nadai diguna orang sigi dambi iya. Enti iya madah baka tu, iya madah ngisah serumah barang sapa kita ke enggai enggai nupi mayau agi, mayau kita nya mayuh beranak anang muak iya, anang muru iya, beri ka aku, aku nupi iya. Pia ku aju ai madah agi sida serumah. Oh mayau ke nadai diguna mayau sebelah baru rumah iya ke nadai orang ngempu sigi dambi aju magang-magang. Diau dibai aju dalam bilik dia lalu ditupi aju. Baka nya meh nya tadi wai pengelama lama lama nya tadi keterubah nya tadi nadai meh nya ngachau manah meh nya tadi tang nyu majak mayuh semayuh mayuh semayuh mayau nya tadi bisi lebih 30 iku macam meh bunsu mai eh kati nya bulu churak mayau nya tadi. Beduduk ari nya tadi bala sepiak-sepiak nyu nadai nentu nyamai asai wai laban mayau nya. Pama pintu sida aju enggau laki iya telenga abih pansut ke sebar mayau nya. Amm nyu ambih au nyu bejalai kiba bejalai kanan masuk bilik orang meh nya tadi enchuri lauk meh nya tadi au nyu diburu orang meh nya tadi. Nemu ga mayau nya pama orang nganu orang muru iya pulai baru ke bilik aju enggau laki iya kia. Emm. Bilik sepiak nyerimbai seduai iya mua ari sepiak bilik. Sepiak bilik nya bisi siku ke benama Langi. Langi tu tadi diau kediri. Nyadi bini iya. Enggau anak iya tadi ba negeri laban seraya ke nganti deka beranak. Bini Langi tu maya nya ngandung sarat tujuh bulan. Eh ukai, lapan bulan. Baka nya. Nitihka anak iya ba negeri anak iya indu anak tuai iya nyadi ke ngandung iya anak ke dikandung tadi indu eh anak kedua Langi. Kediri Melangi nya nganti bini nyuka beranak sarat agi ila baru iya nurun ke negeri nitihka bini iya kin. Langi tu tadi muchau ai mut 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 tudah tuai nya tadi laban mayau aju nya tadi wai. Puh endar ga mayau nya tadi wai nyeruga nyerungkai utai ba bilik Langi dia kelebih lebih agi ba dapur ngiga pemakai. Au laban ke engka ke engka nya kelalu mayuh mayau nyungka nadai ampit asi meh nya bala mayau ke diberi aju tadi tu wai engka nya bekenyang. Bisi dilemai sekali. Langi tu pulai nginti. Au kitai mega nemu suba berumpan ke belut nadai beleman ngulih ke ikan pun bisi ngelima ngenam iku pulai. Datai ba rumah dintu intu intu iya ikan diguring iya ikan engkah iya ba atas mija udah mansau. Udah nya tadi Langi tu lalu kiruh baru iya wai. Kiruh baru deka nyungkit asi. Tinggal iya nyungkit asi nya tadi dia mih iya ngalih baru deka duduk ba mija. Dia sekali iya meda ikan lima iku ba pinggai ke udah tembu diguring iya tang nadai agi. Tak lesap ikan nya tadi pedis ati Langi tadi keduai nadai orang bukai sekali iya meda mayau maju bela enda ari bilik dapur nya nyau rembus keruai kin naban ke ikan lima iku nya. Lima iku mayau aju nya tadi. Deh deh mati kayau kita nya enti kita nyulih aku kita nya aku rebus aku empa aku tunu. Pia ko Langi wai mut mut kediri pedis ati aku jaku iya ka makai ikan nya tadi belauk ke ikan sekali ikan nya dulu empa mayau achu. Bepun ari nya tadi Langi tu pedis amai ati pedis ukai bula bula pedis saking pedis iya nya bedendam iya tadi enggau mayau aju enti mayau nya bisi masuk ke bilik ku kitu ha aku sedia rutan kena ku ngemat di nya. Baka nya ku iya nya tadi bejaku medis ati iya. Au nya meh nya tadi pedis mati iya. Ooh kira ke bisi seminggu udah nya. Ukai ne kitai rumah panjai tu bisi nupi serati, bisi nupi manuk, bisi mega nupi babi. Nyadi suba kitai tu enda ke kitai tu ukai cherita tu suba ukai maya kitai ke agi kuno kuno enda kira ke udah moden moden agi ke nya. Bisi da kitai suba enti kita ampit bisi apai indai kitai bepanduk ke asi babi wai. Ba tengah laman din ngena tin kusung ke tinggi nya anya. Nyadi sehari nya tadi Langi tu kiruh maya laban iya udah ngambi keladi buah ubi nya tadi au. Panduk iya ba tengah laman din dua tung dua tin nya deka diberi ke babi iya. Au pagi kira ke urung iya pukul sepuluh baka nya. Iya ti kiruh iya ngirau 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 asi babi nya tadi. Nya meh munyi ku aku tadi orang bukai bisi wai duduk ba kaki lima berandau begosip bala sida tante tante bala sida ibu ibu nya tadi. Baka nya meh nya. Au berati ke langi ke benung kiruh enda uhh betunu eh ba panduk ke asi babi nya deh. Dia tenda mukai mukai benung langi tu ke duduk. Duduk eh sambil ngasur ngasur ke api iya meri api nya mau deh. Tak tumbuh tak ngenyit mayau siku mayau aju tadi nurun ari rumah nya lalu nuju langi ke berapi nya nyangka nya mayau nya ngumbai langi tu bisi berapi ikan kini au engka nya bisi ngenah ke ikan baru bisi manok kini bisi asi kini baka nya nya tadi. Nyadi mayau nya bechurak burak. Tak kenyit melangi tu meda bisi mayau. Sepiak iya au nyium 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 utai dia baka ke ngiga utai makai nya. Langi tu tadi laban iya sigi udah bedendam. Laban iya sigi udah pedis ati. Mayau nya aju nya udah enchuri ikan iya. Nyadi mayau burak ke peda iya ba tisi nya, nya ke dipeda iya paling dudi sekali naban ke ikan iya empai lama. Tangkap iya mayau nya tadi ke diwai neliat ati. Tak sepuh ke ngagi. Asi babi ke benung melidih nya tadi. Oh tudah mayau nya kiau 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 mayau nya ngasai ke pengangat. Pala iya enda sepuh kia tubuh aja sepuh kia. Nya jerak ti lepa ti deh. Enti nya ka ne nyuri ikan ku nya. Emm lalu upah da nya idup. Pia ku iya weh. Ninga mayau nya balat amai engkiau munyi ke dipalu orang. Aju enggau laki iya tu tadi makai di bilik din. Angkat aju tu nyangka nya mayau iya berekak kini beruai din au nyangka mayau nya ngelaban ukui ngelaban orang nya ti kirau ke aju tadi. Angkat aju tu dia iya meda mayau iya ba tengah laman nya tegali weh. Tegali. Sekali iya meda bulu mayau nadai bulu agi tak tubuh mayau nya wai nyu mirah laban kena ai angat nya tadi. Iya pan lalu belawa nurun ke baruh kin au lalu malut mayau nya ngena kain ke dikena iya. Iya nanya nama kebuah mayau ku beketu sapa ngaga mayau ku beketu ke nya ku aju tadi wai. Nyadi langi tu melakang ke iya melakang ke aju sampai ngirau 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 asi babi baka ngaga diri empu enda ninga enda nemu. Orang da rumah kaki lima nya tadi madah mayau de nya tadi udah disepuh ke langi nya ba dalam asi babi ke da panduk iya nya. Pia ku orang kaki lima nya madah ngagai aju ke diwai. Ooh pengudah ninga nya tadi ke di ati aju nyu melidih. Angat gi ari asi babi ke dipanduk langi tadi aju perlu mansang ke iya. Datai aju dia aju perlu nganu iya nama puja nama pajuh di nyepuh ke mayau aku tu dalam asi babi ti benung angat nya nama di nya ukai mensia di nya jelu di nya enda nemu kasih ke jelu enda nemu kasih ke mayau ka munuh mayau. Kena ku aju ke bediri enggau jari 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 iya nunjuk ngagi ngagi uhh pala langi tai nyu tebimbing tebimbing pala langi tadi ke wai. Di nemu besai tubuh aju kitai nemu indu memalu ke nyi mit ke wai. Langi nya nyaut. Sapa ngasuh ne enda nemu nupi mayau sapa ngasuh ne enda nemu nyimpan mayau dalam rumah mayau ri nyu abih uhh nyu abih kami tu beruai tu bekaki lima tu betengah laman tu tekachau mayau di nya. Mayau di nya tak ambit kurung dalam bilik ambis lauk kami empa mayau di nya. Nadai sekena ngurang di nya. Ka nupi utai enda nemu meri tai makai. Ko langi ku langi lu ngering diri megai utai ke kena iya ngirau asi babi nya tadi nya baka ka malu kena nya iya tadi. Oh orang ke ba ruai orang ba kaki lima lalu begau. Tachuh orang tadi ke diwai. Enti dingai meda mayau ku nya buru, ukai ngasuh dinangkap iya nyepuh ke dalam asi babi di nya. Pama pala dingai ku sepuh dalam nya legi. Pia ku aju ku pedih mati aju ke diwai. Eii kengka ke di nya. Anang sepuh pala ku nya. Pala di nya kini sepuh aku dia, ko Langi. Langi tu mit mimit ari aju. Tanda liat maju nya tadi ke diwai. Aju nya ninga utai ko langi teleka ke mayau nya lalu duai lalu betangkap ba tengah laman tadi keduai nya maju tadi keduai au nangkap pala langi ka pejul ke ngagi pala ai kati menya drum tauka tin asi babi ka pejul kena ulih ka langi tu ngelaban ka pejul enda ulih langi tu ngelaban langi nangkap pala aju nya ka pejul ke langi nya ga ngagi tun drum siti nya agi endur aaa asi babi nya tadi orang ke ba kaki lima ke diwai. Alu nurun iya ke laki-laki tangkap ke langi. Iya ke indu-indu tangkap ke aju ke duai. Nya meh langi enggau aju ke duai nyu duai nyi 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 aku legi ri mati ne legi pia ku aju ke duai pedih amai ati. Baka nya kemayau ku baka nya ku nyepuh kepala ne legi awak ke ne mati awak ke luluh untak di ku aju langi ke duai ukai kala lah. Kitu ke deh awak ku ngerumpung untak deh nya. Kitu ke deh ku berendam deh kala ai dah melidih ku langi ke deh. Orang tangkap kaju sepiak nyin. Orang bentun ke langi sepiak tu. Sida iya serumah sehari pagi nyu charut ketegal asi babi ke udah mansau nya. Nyu enda liat tadi muas orang ke nyelara keduai ke bendu bentun tun tun bejuju benyenyak bensam ensam dia tadi keduai. Tak bulih daju nya. Utai kena langi ngirau, senduk kena langi ngirau kai ke gaga ari kayu besai. Au kera ke bisi semanjai jari kitai sepiak tu meh tadi. Tentun ari jari langi tetekung iya ngena nya. Pala langi tadi keduai nya meh aki kitai langi keduai nyu kakai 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 udah ga angat. Au palu ngena nya ga pala agi berupai amai mengkul pala keduai enda besai. Bisi mesai buah pinang nya. Kitai nemu palu ringat ukai begadai. Au uji kita ngasai palu ringat ka kita begadai ooh enda aku jugau-jugau palu ringat nya meh benung iya mantup ka ati ke pedis. Au nadai meh enda liat maju ne tadi laban enda bulih nyepuh kepala langi dalam asi babi ke panduk nya tadi deh nemu keduai. Au tin babi duit tin asi babi duit ti ke benung melidih gorak-gorak ba tengah laman tadi keduai. Tak tumpu aju nya. Siti. Tumpu iya baru ka siti nya tadi keduai nama deh. Asi babi ke udah mansau manah-manah amai nganti ke dekat suap agi babi aja. Nyau abis nyaya ke dia wai langi meda nya wai nyungau sabak-sabak langi nama dah asi babi aku dah bai. Asi babi kena ku meri babi lemai lagi di nya aju meti kayau di nya uji di nya empa babi pepat ke babi di nya. Ko langi ke dia wai ka ngelaban ngan nyadi. Orang udah nagang. Puas ati aku eh. Puas ati aku kenyat ngaga mayau ku eh. Nya belasan agi dik. Pia ku Aju ke dik wai. Laki Aju benama Nyaling. Duduk enda engkebut. Din iya. Uju bilik din. Iya nemu orang begau. Laban danti iya Aju tu lama amai Aju tu enda datai. Mayau nya bisi munyi engkiau. Engkaing enda lama engkiau meh nya. Reti nya tadi, sida iya charut ke mayau nya. Orang betengah laman di ooh ke diwai alah charut pampai ba lutong dia suba ke diwai alah. Au ragak ngai sida din ke diwai ni ke begendang munyi tin nya tadi ke diwai langi tunga sabak-sabak malu tin nadai guna-guna aju meti kayau nya ku iya ke diwai. Laban langi eh nyaling tu nemu. Nyaling tu puh ninga sebana orang. Orang tu tadi madah ke mayau nya ngachau, mayau nya anang ngelepas ke iya nyu bira sebarang alai baka nya. Ngachau lauk kami baka nya. Tang lang eh tang orang tadi enggai nyebut ba mua aju laban bebasa ke aju. Nya nya tadi. Nadai. Putus kes nya tadi. Duai agi betengah laman nya agi belaban jaku. Dia, ku Aju, sekali da agi aku meda di ngaga mayau ku ke nya, di aku sepuh ba dalam asi babi di nya ila, ku Aju. Eeh. Gamal ke baka di nya. Anang deka nyepuh aku tu. Mayau di nya dulu intu deh. Pia ku Langi, nadai takut ke di nya aku tu. Pia ku Langi weh ngering diri, mata agi melut. Aju ngering diri, mata agi melut. Nya medi ati di jai, ati di sitan, ati di antu, ku aju ke wai enggau mata mata enggau mulut mulut tak bejaku enggau jari jari nunjuk ke demua kin tadi wai. Ati di jai nya medi ka munuh mayau anang anang agi mayau kada ne mensia enti dia dibunuh dia baka nya dia. Ku aju wai. Eee anang ke mayau nya mensia berani mah aku munuh iya nedi nya berani mah aku munuh iya. Pia ko Langi. Madang nyebut depan mua orang mayuh nuju ngagai Aju. Aju lama enda memunyi. Sambil megai mayau iya, mata perening tajam iya sigi nuju ngagai Langi. Orang tekenyit meda Aju nadai ngkuda agi sereta enda memunyi. Orang alit ati. Kepenudi sekali sebedau aju tu mulai kediri ngagai rumah baru aju tu bejaku sekali aja. Au meh udah tu tua ka meda sapa tua dulu mati pia ko aju ke diwai. Aju lalu nyingkang mulai kediri ari tengah laman nya ke rumah kin. Langi nya mumut-mumut ne. Emm tekebaka dik nya. Alah enti deh mati ku tu enti ne antu ngambi ku tu. Eee intu ja mayau deh nya din anak kiruh kami. Pia ku Langi wai. Nadai siku nemu nama tai dirunding pemedis ati aju. Ngasuh iya tengkelap enda lama nyebut munyi nya lalu pulai. Emm. Ulih kita ngadang, ulih kita nemu nama ti ke nyadi udah nya. Sebulan udah nya, kandung bini Langi manggai semilan bulan. Sebulan mega udah nya tadi maya ke pengudah duai belaya sebulan nya tadi, lebuh rambau kandung bini Langi manggai semilan bulan. Sebulan-bulan-bulan-bulan nya sehari-hari nya bisi utai nyelai nyadi. Lebuh maya Langi meri manuk enggau Serati ba ujung bilik laban bilik duai aju berimbai. Lemai kira pukul enam dia deh Langi meda pintu ujung bilik aju enggau laki iya nyaling bisi telenga. Tang iya bisi meda siku mayau. Bechurak chelum. Chelum ambi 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 ambis ambis ke ti. Tang mata iya mirah. Bisi gerunung. Nyadi kemarik iya, mayau nya duduk ba mua pintu tengah-tengah pintu. Tang penyelai iya mayau bukai enggai begulai enggau iya. Bisi meh mayau nya dalam bilik nya tang mayau nya enggai begulai enggau mayau chelum nya. Tak baka ke takut ku iya. Mayau nya duduk meratika langi benung kiruh meri manuk meri babi meri serati iya. Pia mega langi tu sambil ke meri serati sambil merening agi mayau nya. Mayau nya tak seruran merening iya. Langi tu iran pemayuh mayau aju ba dalam bilik iya nya. Iya nadai kala meda mayau chelum nya. Lama Langi tu udah diau dia. Semua mayau aju temu iya magang-magang tang mayau chelum tu nadai ba dia. Emm. Hari kedua baka nya baru lemai. Langi tepeda ke mayau nya duduk ba mua tengah-tengah pintu bilik dapur seduai iya ujung bilik nya deh. Meratika Langi benung meri babi manuk serati. Peratika amai-amai mata nya mirah bisi gerunung baru iya perasan mayau nya bisi taring dua iti ari atas au ayan ke baruh. Tang enda besai tang bisi dipeda. Ka gegeli ke tudah Langi laban mayau chelum nadai kala meda laban ketemu iya sida serumah nadai nupi mayau chelum. Tak baru iya meh meda mayau chelum nya bisi ba aju dia. Berengkah hari malam nya tadi pengudah seduai ke belaya nya. Bukan nya duai belaya sehari tu ah pegila langi ke meda nya. Berengkah hari nya tadi sida iya serumah maya tengah malam bisi ninga munyi mayau bejalai ba tengah perabung sida iya din ba atas perabung din atas perabung din laban ke suba agi ngena jing deh wai. Bejalai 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 sida ina nemu nya mayau sapa. Tang mai sida nemu nya mayau au bisi bunyi mimit ulih nya bejalai. Ari perabung ulu bejalai ngagi perabung ili. Ari perabung ili bejalai ngagi perabung ulu. Sida iya bisi ninga munyi gerunung nya deh. Ukai ne bunyi gerunung nya ukai ne nyaris dinga lebuh maya malam. Ui je. Seminggu minggu minggu sida iya ninga munyi nya. Bisi deh siti malam. Pukul tiga pagi Langi tedani laban iya bisi ninga munyi gerunung mayau bejalai ba baruh rumah iya. Bejalai ari dapur ngagi ruai, ari ruai ngagi dapur. Baruh rumah nya, baruh rumah laban rumah kitai Iban begantung duai baka nya. Di meda nyentuk ke tedani iya ninga munyi gerunung nya sampai pagi sampai ari tawas. Maya iya meri babi, meri manuk, meri serati iya nilik baruh rumah nadai iya meda. Tang pagi nya iya nadai meda mayau chelum nya agi. Uhh. Ujung bulan genap deh kandung bini Langi tu semilan bulan. Dia meh bini Langi madah ngagai anak iya minta anjung ke sepital laban iya perut iya nyau seh muat nyekap pansut anak nya tadi. Anak tuai Langi benama Indu. Kenya. Nyadi anak dalam perut bini Langi nya lelaki. Au. Anak iya tadi telipun ngagai sepital ngasuh ngambi kia ngambi ngena ambulan laban nya udah raya amai. Ka beranak enda. Ambulan datai lalu ngemai indai iya. Nyadi anak tadi nitih dudi lebuh bekemas ke barang bekemas bebai ke tu bebai ke gari betu tusu semua udah dibeli nyedia kena indai beranak. Dalam merantau jalai. Dalam merantau jalai nya. Lebuh maya anak nyelangi ketuai ke indu deriba kerita. Kira ke nyuka datai ba sepital da meh nyu peda nyin perabung sepital nyu peda ari endur iya ke deriba nya. Tenda mukai mukai. Bekeni bekeni deh anak langi tadi enda ingat ari mua iya nya bisi simpang besai. Iya tenda sempat nekan break. Ari pintu iya deriba sepiak kanan nya. Alu lantak siti luri tanker minyak. Balat amai anchur anak iya nya mati ba jalai alun dia. Mati ba endur nya mega nadai ampun-ampun kena lantak alu mati. Indai ba sepital din beranak ga ngemansutka anak lelaki. Tang anak lelaki nya tadi disahka dutur mati laban gelung perut nya tadi nyekak rekung iya empu nyentuk ke nadai ulih enseput agi dan pansut mati. Udah anak nya pansut ke lelaki nya tadi mati au sida iya enda perasan ke bini langi ke ngada ke anak nya tadi nadai engkebut agi mati. Mati ga sama. Tiga-tiga mati ari serentak. Anak langi ketuai ke indu mati sidin lantak tanker lori. Anak dalam perut nya mati laban gelum perut nya nyekak rekung nya empu balat amai. Bini langi ke beranak tadi mega mati mutus seput. Chukup tusah ati, chukup tusah. Tang sebedau nya tadi, sebedau anak langi ke tuai nya berangkat ari rumah ngagi sepital nitih ke indai iya, dulu iya telipun ngagi madik lelaki madik apai iya, madik langi tu tadi ke lelaki ke biak sekali minta titih ke sepital kin. Datai deh madik langi ke sepital kin. Au. Nyadi. Madik Langi ke nitih ke sepital ken tadi benama Janting. Datai iya din iya nanya ni tu ni sanu ni sanu. Sekali dutur madah orang ke ditanya di nya bisi ba atas katil mati din. Sepiak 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 kiba tu anak ke tuai tengah tu tadi anak ke mit dalam perut semua sepiak kanan tu tadi. Indai iya. Janting nyu semuti kena luput nyabak teduduk-duduk meda sida iya tiga serentak mati ari yang sama. Humm. Janting madah ngagai dutur. Kita negoi ngachau bangkai iya, aku sehari tu pulai ke menua kin ngangau ke laki awak ke laki iya kitu. Ke nya dutur madah ok. Janting pulai ke rumah kin. Datai di rumah, udah nya tadi Janting lalu ngambi langi lalu mupuk baru. Enda sempat bejaku ngagai rumah panjai lalu mupuk. Serantau jalai, Janting enggai nyaut utai ku Langi. Enggai nyaut tang iya nyabak. Langi nanya, Nama nama berita anak ku nama berita bini, nama berita anak mit udah ada ke enda. Gerai ke enda sida iya baka nya. Serantau jalai langi ngai nyaut tang eh janting ngai nyaut tang janting nyabak datai ba sepital. Datai ba sepital da baru langi meda anak tuai iya, bini iya, anak lelaki dalam perut iya tegaring ba katil sepital nya udah dibungkus ukai udah di. Bab orang ngena pua mati nya. Sila kelangi mua, sila kelangi mua bini iya, sila kelangi mua anak mit iya tadi. Langi teduduk nyerauh nyabak lalu luput kenyang. Dipandakka kitai jerita laban sida iya tadi selangi enggau madik janting enggai mai bangkai nya pulai ke rumah laban ti pulai ke rumah lagi mayuh meh utai ke deka diintu mali engka mali meh nya. Tumbak ke ba ba bandar. Tumbak udah tumbak semua au udah ngetas ulit semua langi tu au diau ba bilik seria meh bisi madik janting ngulu ke ba bilik uhh anak nya tadi laban dah meli rumah ba negeri. Pemuas langi tu ke nyabak siku-siku ngenang nasib diri, dia langi tu ingat, dia langi tu berunding. Dini iya bisi salah? Nama utai dah digaga iya nyentuk ke anak enggau bini iya mati? Nama silap iya? Benung iya teringat, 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 teringat dia deka mukai-mukai iya ingat ke malam sebedau nya iya bisi ninga munyi mayau bejalai atas perabung sida iya bisi bunyi gerunung. Malam sebedau nya mega iya bisi ninga munyi mayau bejalai baru rumah iya. Ari ta eh ari ujung bilik ngagai ujung ruai kin bunyi gerunung nya. Baru iya ingat mayau ke bisi gerunung nya mina mayau aju ke chelum mata mirah bisi taring nya aja. Pemayuh mayau aju dia nadai gerunung tang ke chelum nya aja bisi gerunung. Reti iya nya tadi mayau aju yang bejalai malam-malam hari tadi baru iya ingat. Maya iya belaya enggau aju ba tengah laman ke benyenyak bensam-ensam ke nyepuh pala diri ba asi babi ne tadi iya ingat ke jaku aju. Au meh. Udah tu tua ka meda aku ka meda. Sapa tua dulu mati. Iya ingat ke nya sereta iya ingat ke nya baru iya nemu ari ni utai tu nyadi iya alu pulai ke rumah. Pulai iya ke rumah. Datai iya ba rumah. Iya lalu madah agi tuai rumah nesau sida sekali rumah. Nama utai tesau iya? Beketu. Aku nemu ari ni utai tu nyadi. Kita mega nemu. Ni kita ninga utai ke dipadahka aku tadi, bini aku mati, anak aku mati, anak dalam perut aku mati. Enti kita agi ingat. Sapa kita enggau aku enggau nyeraraka kami duai aju belaya tingah laman suba. Tentu kita bisi ninga. Iya madah ba getu, sapa antara kami duai dulu mati. Reti nya aku dulu mati. Bala aku, bala anak aku dulu mati. Kita kala meda mayau nya? Kala ku orang. Tang kita enda kala meda siku mayau tupi aju bechurak warna chelum. Amai, amai aju mayuh mayau. Mayau ke dipeda kita lepas-lepas sebelah nya, lepas ruai ba kaki lima nya. Kita enda tepeda ke siku. Aku dua kali meri manuk, meri babi, meri serati ba ujung bilik meh lemai. Aku tepeda ke mayau iya warna churak chelum. Chelum, mata iya mirah, bisi taring, bisi gerunung. Bisi, bisi. Engka kita enda kala meda. Aku udah meda mayau nya. Mayau nya nadai kala pansut. Suba, enti kita selalu besebut-besebut ke selalu bisi ninga munyi mayau bejalai ba atas perabung kitai, bisi ninga munyi gerunung. Mayau nya, mayau chelum nya ke bejalai ba atas perabung kitai laban mayau nya aja ari semua mayau yang 40 30 iku nya tadi, mayau chelum nya aja bisi gerunung ba rekung iya. Dua hari sebedau bini aku mati anak aku mati. Aku bisi ninga munyi mayau nya bejalai ba baru rumah aku. Hari pukul tiga pagi aku tedani tedani ninga munyi mayau nya bejalai ba baruh rumah aku. Anang-anang aju nya tadi ngena ngasal penemu iya penemu ari memaluh iya tadi. Ngereja ka aku munuh bala anak bini aku. Sebedau utai tu nyadi ngagai kitai serumah panjai tu mati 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 manah kitai nanya aju amat ke enda iya ngaga nya. Enti iya amat ngaga nya manah kitai ngasuh iya ngetu ngaga nya. Kitai ngiga mayau nya ti kitai enda pechaya. Pia ku Langi wai. Langi bejaku naka pemedis ati ngenang bini anak iya nyuah sabak-sabak iya bejaku tadi. Tuan rumah madah pedis deka ngaga pemutus laban di aja ke meda mayau nya tang kami nadai meda mayau nya. Enggai ke kitai lagi nganjung mua malu enti utai tunda amai ke nya. Taja pia. Nadai ga salah ti kitai deka nukuka dulu nanya berandau enggau aju dulu enggau chara manah. Baka nya. Udah nya tadi tuai rumah mai sepuluh iku ari sida iya tuai ngagi aju kin. Siang hari nya aju enggau nyaling nadai mindah bisi di rumah. Tang pintu duai iya tekunchi. Nama kebuah dikunchi laban enggai ke mayau nya uhh legi. uhh nyu abih pansut sebelah ruai nya au ngachau utai orang nya kebuah pintu nya tadi dikunchi. Datai ba ruai aju au palu meh pintu nya ngangau ka aju ngangau ngentung ngetung ngetuk pintu nadai ga muka tang duai bisi ba dalam nya. Langi tu tadi ngetuk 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 pintu nyu pedis ati duai tang angkat iya nya tadi ngagi kaki lima lalu ngambi alu kena ke nutuk dubi nya lalu untung iya ngagi cheremin bilik seduai ke ba ukai enda kitai suba bisi cheremin ba ruai nya. Ninga cheremin nya pecah tadi baru aju uhh angkat deka muka pintu. Angkat aju tu muka pintu enda sempat aju tu nanya nama kebuah. Sida nya mayuh-mayuh datai ngelawa aju kia. Aa tebuka pintu Langi alu masuk ke bilik alu ngiga mayau ke bechurak chelum nya tadi. Alu ngagi dapur ngagi bilik besai kia begiga mega-mega magang sida iya. Sekali nadai peda nadai temu sida iya mayau nya. Nya nya ku aku tadi Langi. Di bejaku tak sebubu ngapa nadai utai ni mayuh chelum nama tu mayau bisi ba ditu tang nadai mayuh chelum tu. Ku tai rumah enda giga aja bisi lalai kia kini mayau nya aku mata aku empu meda mali aku bula mati aku enti aku bula pia ku Langi. Tanya aju aju madah nadai. Nadai nupi mayau chelum aku tu ku aju nya kita empu meda nya mih kengka semua mayau aku. Eee angi nya ni nemu nya pedis ati bula kini ngagai kita laban udah belaya enggau aku suba. Ke nya ku aju. Pulai deh sida iya tadi mai mua malu. Benung sida iya ke pulai ari bilik dapur nyin udah limpas tajuk baru sida iya ngagi bilik besai deka pansut keruai. Ba bilik besai dia bisi pangking. Pangking endur seduai laki iya tinduk. Sida iya enda ingat meresa pangking nya wai. Dia melangi nya tadi laban ke betul-betul langi nya ke bejalai mansa pangking sida iya. Tak silak ke langi pangking nya tadi pintu pangking. Dia iya tekenyit wai. Langi tekenyit ba atas peninduk tilam aju enggau bini enggau laki tadi bisi siku mayau chelum. Chelum bisi taring mata iya mirah bisi gerunung duduk benung merati ke mua Langi dugau-dugau ba atas tilam. Langi lalu madah ngagai semua sida ke enggau tadi madah ke ba dalam pangking nya bisi mayau chelum. Lu. Semua orang meda ka magang-magang amai amai bisi. Aju enda memunyi. Aju nensam ke mua iya. Nyaling sigi nadai engkebut duduk ba ujung bilik din ngeraut rutan enggai kiruh enggau orang betalat ke utai baka nya. Di tadi madah nadai nupi mayau chelum. Nama nya bisi mayau chelum nya tu rumah peda di mayau nya ke dipeda aku nya mayau nya ke berantu mayau nya ke nyadi antu munuh bala bini anak aku. Ko Langi ke di wai. Ooh mayau nya nadai engkebut mina iya ngerising ke ngeli ke taring nya aja orang bukai takut meda mayau nya ngai masuk pangking ke takut. Ari nya tadi. Aju tangkap sida iya. Laban aju dah bula sida iya reti nya tadi aju bisi ngaga utai kena manah. Aju tenchang sida iya. Ong lingkang betudah laki nyaling tadi tang nadai ku enggau meh laban uhh bini sigi amai salah nadai entu ka nyadi ngelaban ke tudah tuai. Nyadi mayau nya perlu tangkap orang. Engkah dalam guni mayau nya tadi wai. Engkah dalam guni dia deh orang meda ba pangking aju nya tadi macam bisi bungai-bungai au bungai churak mirah, churak kuning, churak burak, churak chelum mega bisi bungai nya mega. Enda nemu meh kena nama nya tadi. Udah nya ba ruai sida iya begau. Baum rumah panjai nya. Tuai rumah madah baka tu, laban di udah ngaga utai ke chukup berat sekali. Nya di mesti madah nama nama kebuah di nupi mayuh chelum nya kami enda nemu kena di nama mayuh chelum nya. Mayuh chelum nya tadi dah tepu dalam guni. Dia meh ke kiau ba tengah ruai ne tadi. Aju menyaut baka tu. Aku nadai ngaga nama-nama. Aku mina nupi mayau aja. Enda patut aku enda enda tau nupi mayau, ku Aju. Enda, ku Langi. Mayau nya lain ari mayau di ke bukai. Tentu deh bisi ngaga nama-nama. Pia ku Langi. Aju tetap madah ke nadai. Aaa bekelakar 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 tuai rumah mutus ati. Tuai rumah mega takut, takut iya meda mayau nya. Nadai kala meda baru iya meh sida meda mayau nya mata iya mirah ku wai bisi taring chelum. Tuai rumah mutus ati. Tuai rumah muru aju enggau laki iya nyaling ari rumah nya tadi. Anang diau enggau sida serumah panjai nya agi. Laban ba ati sida iya aju tu tadi udah munuh sida langi sebilik anak iya, bini iya, anak dalam perut udah bunuh iya magang-magang. Angkat meh tudah aju ntadi wai duai laki iya bejalai enda nemu kini tunga mai ati diri meh nya mindah duai ke langkau umai. Din meh duai bemalam beridup enda nyerak orang berumah panjai ke dek wai. Nama-nama rita orang rumah panjai orang nadai madah ke seduai. Duai pen enda nemu. Au sakit pedera renga pen duai empu ngintu baka nya nya tadi. Nyadi. Mayau chelum nya tadi pemedis ati langi nya tadi keduai neliat iya idup ke api ambi iya tung endur iya manduk si babi nya tin tadi tepu iya ai udah ai nya melidih amai amai tak sepuh ke dalam nya enggau guni guni nya tadi keduai ooh mayau nya engkiau makin lama makin napas makin lama makin nyu nadai didinga agi nyawa engkiau nya ngujung ke mayau chelum tadi mati. Lebuh maya langi deka ngambi guni nya deka muai bangkai mayau nya kai kin. Buka datai ba penai buka iya. Tanchang guni nya tadi. Peda iya, eh. Nama te nadai mayau nya agi. Kusung dalam guni ke dambi nya tadi kusung nadai mayau nya agi. Langi alit amai ati. Iya deka belanda ke rumah kin baru deka madah cherita nya agi tuai rumah. Tang bedau sempat. Iya nusi ngagi tuan rumah bedau sempat iya belanda laban iya ke ba ari ili ai da tadi iya kediri aja nya nadai orang enggau iya. Tang nguing iya nya tadi dia iya bisi meda siku mayau chelum besai amai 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 ku deh wai. Besai baka kita ke meda mesai rimau nya. Chelum mata mirah bisi tanduk bisi taring bisi gerunung. Langi enda sempat nyerauh mayau nya lalu nerekam iya lalu makai lalu ngunyah iya langi lalu mati. Mati enda tepadah kediri sehari nya mega. Guni nya udah anyut. Orang da rumah nganti penganti nganti penganti nadai mega meda langi nya datai. Dia orang enda nyamai ati. Orang bepadah uji kita ngabas langi nya ke ai kin nama iya nya telalu bedau pulai-pulai nganjung mayau nya tadi bangkai mayau nya. Ko bala sida ke indu wai sida ke laki lalu nurun. Kangau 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 nadai langi nyaut nadai nyawa iya nyaut. Peda tubuh iya nadai bekau iya nadai tang kaki iya ke penudi bisi dipeda. Ba tebing mua ari ai ili sida iya. Sida iya sehari nya lalu begiga ke langi au engka nya tesat kini bai antu kini nadai temu nadai temu kini bangkai langi nya. Nemu kita mayau nya tadi pulai ngagai langkau aju enggau langi kin. Mayau nya agi ditupi seduai iya. Tang semua mayau ke ba rumah nya tadi dilepas dalam kampung puang magang-magang orang ngai ngibun iya tang mayau chelum nya pulai kin baru. Ba langkau din aju tu tadi ngadu ke baru. Malam nya iya ngadu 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 ngadu. Bisi utai dadu ke iya. Ngena penemu iya, ngasal penemu iya ngagi mayau chelum nya. Malam nya, sida serumah panjai bisi berandau udah tembu makai ati diri seraya ke nganti mata deka tinduk. Suba, laban ke kenya meh wai betunga bedau bisi TV, bisi ga TV tang orang nyau rindu agi berandau ba ruai. Bisi deh siku apai tuai tu, aki Jabuh angkat ke mik. Kaki lima kin. Maya iya kemi dia iya bisi meda mayau. Mayau chelu manah amai. Au nyu ngansar ngansar kediri bebetis iya rindu iya wai bayam mayau nya purus purus pala mayau. Mayau nya jinak amai. Nyu nilat jari iya. Au ambis iya tembu kemi tadi iya lalu merap mayau nya bai iya keruai duduk. Orang ngelara dini gedi bulih mayau nya pai aki jabuh ku orang. Eii nadai nemu. Tumbuh tayan. Au maya ku kemi tadi. Meda nya jinak amai nya muku mai iya. Pia ko aki jabuh. Nadai ga orang peduli. Tang orang bisi enda nyamai ati meda mayau nya. Chelum mata mirah bisi gerunung tang sekali tu nadai taring. Mayau nya manah amai deka ngulai aki jabuh ngansar-ngansar ke bulu diri. Malam nya tinduk aki jabuh. Jenak amai beberap enggau mayau nya. Mayau nya sikat begulai enggau iya. Pagi nya orang menemu orang tepeda kaki Jabuh mati nadai darah agi. Tang bisi bekau dua iti ngeli taring ba rekung aki Jabuh. Mayau chelu meh tadi nadai ditemu orang agi. Giga nadai giga nadai giga nadai. Tuai rumah. Alit ati, mayau chelum nya udah ditunu langi. Panduk langi, nama mih chelum nya agi idup baru. Kenya. Malam kedua, bekenya mega. Bisi deh siku indu ke benama Jara bebasu betempuan ai malam nya tembu udah makai malam. Indu daram teri wai emm bajik ke deh indu rumah panjai emm umbas nya anang lebih-lebih agi icuk. Benung bebasu ba tempuan tadi ukai ujung bilik ngulih ka bisi ai peda bisi mayau au engkilu ba kaki iya ngansar ngansar ke betis iya ooh rindu dimu indu sigi rindu ke mayau sambil bebasu sambil gaga ke mayau nya udah makai tadi mayau ka beri iya lauk mimit tadi wai. Au, nyunak enggau orang pansut keruai laban ngelama tu enggau pansut keruai laban bisi bala bakih iya enggau deruai din. Tang malam nya iya enda. Iya ti gawa rindu ke mayau nya. Bai iya tinduk ke pangking. Pagi pegila, indu ke benama Jara nya mati temu orang nadai darah. Ba rekung iya nya bisi bekau dua iti taring ngetup iya. Kenya. Malam ketiga. Kenya mega. Lebuh maya tuai rumah udah tama masuk ke pangking tinduk enggau bini iya. Iya enda beratika mayau chelum nya udah bisi nepan ba pangkat gari seduai bini iya ba pangking. Laban chelum nadai peda. Pagi nya mega tuai rumah ditemu orang mati. Mati tinduk puchat nadai darah tang ba rekung iya bisi bekau gigit taring dua iti. Bepun ari nya tadi sida serumah takut diau ba rumah nya. Laban nyu tiap-tiap hari bisi orang mati. Takut. Sekeda tadi alu bekemas ke barang uhh besimpan ke utai tadi alu pindah ngagi langkau umai. Kenya mega tadi sapa ke bisi tinggal dia sigi mati malam nya. Taja pen nadai meda mayau nya tang sida sigi mati dikereja ke mayau nya. Ambis. Ambis lengis sida iya pindah ari rumah nya tunga ngagi ke ulu agi lalu ngentak rumah baru rumah Rangkau Arau seraya ke ngaga rumah ke manah. Ba rumah Langkau Arau sida iya din nadai utai ngachau nadai utai ngerau. Tang ba rumah panjai nya lebuh maya orang udah ninggalka rumah panjai nya bisi siku da agi tinggal enda enggau orang angkat. Nama iya nya tadi dikangau ke orang Aki Serit. Aki Serit tu diau kediri ba bilik nya nadai orang nyengulai iya agi laban bala orang tu udah angkat. Aki Serit tu siku. Ku ari beliau tauka manang chukup bisa penemu. Tang ngelama tu aki Serit tu agi sabar. Aki Serit tu ngai engkebut ngaga nama-nama. Tang ke sekali tu iya bangat enda ulih sabar agi laban mayau nya udah kelalu ngachau ngeregau. Malam nya aki Serit. Tinduk ba ruai. Sengaja au enda tinduk ba bilik. Enchau ti kai bemban tinduk iya ba ruai. Iya ngumpan mayau chelum nya datai deka munuh iya kia. Kitai mega nemu manang. Sebedau iya ngaga utai ke nya udah dulu iya nyikap diri ke nya nya tadi. Betul. Betul teka iya pukul 12 tengah malam aki serit lebuh laban nadai api. Bilik padam ke api, ruai padam ke api, rumah panjai nya kusung, sunyi, petang tegayam. Sunyi. Aki serit gali mata iya entelak. Pukul 12 tengah malam. Iya ninga munyi gerunung mayau chelum nya datai ari ili nyin. Bejalai, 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 bejalai. Laban iya ke ba ulu. Nombor dua pintu setak ari ulu bilik sida serit, aki serit. Datai dia ba pengujung iya ninga munyi ngerunung nya terjun nurun ke baruh lalu niki mua tangga lalu nengah ruai. Baka nya. Datai ba ruai mayau nya duduk nunga serit nya tadi, aki serit nya tadi. Tang maya nya aki serit ngaga diri empu tinduk mata dipejam iya. Mayau nya nadai pikir bukai iya deka munuh aki serit deka nginsap darah aki serit nya laban semakin iya nginsap darah semakin kuat ilmu aju nya tadi tu ai baka nya nya. Lebuh maya mayau nya deka nerekam rekung aki serit. Dia enda mukai-mukai. Bisi siku penjaga aki serit tauka kodam tauka aura iya kai enda manang tu bisi antu iya bisi yang iya. Yang manang aki serit nya tadi lalu ngayan kediri lalu nyerauh. Au nyerauh merak mayau nya tadi. Utai ke nyaga aki serit ne tadi siku antu tinggi besai amai jai gamal. Mata iya melut mirah au meliur taring dilah iya nyelur nekat perut. Sereta deh mayau nya meda penjaga kodam aki serit nya tadi yang nya tadi. Mayau chelum nya alu bebali nyadi besai. Besai singa munyi ku aku tadi mengkai besai rimau ke munuh langi nya tadi. Seduai iya pan alu belaban ba ruai nya tadi. Beganyang aja ruai je keduai au beganyang kulu beganyang kili tadi wai laban kering sama kering besai sama besai ke di wai. Enda berasai semua tiang-tiang rumah panjai ba rumah panjai nya runtuh ke baruh ke di wai. Tengkerap ke baruh kin aki serit tedani. Iya tedani, iya meda mayau nya tadi udah nadai pala agi diempa yang iya antu gerasi nya tadi. Antu gerasi duduk kunyap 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 makai mayau nya. Baka nya. Udah nya tadi baru antu gerasi nya. Enggau aki uhh kati nama nya manang aki serit nya tadi ngelawa ngiga orang ke empu mayau nya. Nemu nya orang ke empu mayau nya tadi ke munuh sida serumah nya aju. Aju nya tadi malam nya mega siduak iya kin datai ba langkau din sida iya belaban baru. Aju ari bilik aki serit manang aki serit duduk ba luar. Nemu kita ba gelegar buluh ba ari luar enu sida ngedai gari nya tadi laban langkau duai nyaling begantung duai. Au ba gelegar luar nya duduk belaban chara ilmu batin ari dalam nya tadi. Duai anang kebut duduk aja tang ari dalam ilmu batin duai belaban kuasa belaban kati nama nya nya lah belaban penemu ilmu nya. Ii manang nemu agi manang tai baka nya. Lama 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 mina aju tu alah laban iya nadai agi pedamping tauka kodam iya mayau chelum udah mati. Tang manang aki serit agi bisi antu gerasi. Senentang nya tadi aju enda ulih ngelaban agi. Enda mukai mukai aju pen telentang lalu mati. Nyaling enda dibunuh manang aki serit laban manang aki serit nemu nyaling nadai nemu utai ulu ili nadai sanggup paut enggau utai nya. Utai nya bekaul enggau bini iya aja. Aki serit ngelepaska nyaling. Mati maju nya tadi. Tang tubuh iya nadai dipeda nyaling dia laban tubuh iya udah diambi antu gerasi, udah dempa antu gerasi nya tadi. Udah nya baru aki Serit nitihka sida bala anak iya au anak tuai Serit tadi ngagai pulai ngagai langkau arau ke gaga sida ke enda baru din. Din sida ngaga rumah baru langkau baru. Ija. Nya meh pengalaman cherita ti amai-amai udah kala nyadi around taun iya ba lapan puluhan suba. Baka nya. Orang ke nusi ka aku cherita tu siku ibu sama diau ngaku di Miri ditu mina ukai bala tampung pala bala bukai. Iya tu tadi siku ari peninga tetap peninga tegar channel Panggau Libau TV. Lama aku udah nyimpan tu igat ku iya. Ka madah ka enda ka madah ka enda. Nyu pemu muas ne tadi iya telipon ngagai aku igat datai dek kitu ngagai Senadin kitu ke rumah ku kitu aku nusi ke dek siti cherita ti amai nyadi ba menua aki kami suba. Kenya. Tang dek mesti janji enggau aku nama dalam cherita tu mendur menua tu dek anang madah. Kenya. Aku madah ngan ibu nya. Au. Aku nyaga nama menua nyaga nama orang ke empu cherita tu. Baka nya aku madah ngagai ibu nya. Cherita nya amai udah kala nyadi. Penudi ditanya aku ngagai ibu nya suba, baka ni ke langkau rumah panjai ke tebererak nya suba ke tengkerap nya suba agi bisi kena diatu. Penudi sekali orang meda nya ku ibu nya udah balu randau ku iya. Udah balu randau. Nadai dipeda agi. Ari mua tengah laman nya bisi pun kara siti tumbuh, ku iya. Nemu medi gat rumah orang menya antu nya dia. Kami nadai berani ke agi laban kami nyu bai ansur eh bai bai insur pemansang ngubah dunya tu nyu mindah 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 semak ke jalai tu agi rumah kami diatu nyu muti kenda sepiak sepiak jalai pasar, ku iya. Baka nya menya tadi cherita bekaul enggau mayau chelum tadi. Anang gaga-gaga kita meda bisi mayau chelum. Icha kada enda besama baka nya. Ii berani kita. Aku enda aku berani. Peri peri enggai meh aku. Kuma dengan sepuh aku dalam asi babi ke benung melidih nya. Em kitu deh aku nyepuh ke dih ba asi babi ke benung melidih nya. Baka langi enggau aju tu biar tu belaban lagi enggai meh aku alah lagi. Emm anang ke nya deh. Aku tumpu asi babi nya lagi.